Делан Элчано аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Барра ибн Ӏазиб олуш волу сахьабичо дийцинчу сахьихь долчу цӀеначу хьадисехь: «ما من مسلمين يلتقيان», шиъ бусалба стаг ма вац хьуна цхьаьнакхеташ волу, шиъ бусалба стаг цхьаьнакхетар ма вац хьуна, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, некъахь тӀекхаьчна хир иза, я кхечанхьа тӀекхаьчна хир иза, «فيتصافحان», цаьршимма салам делла, вовшийн цаьршимма куьг лахь, «إلا غفر لهما قبل أن يفترقا», АллахӀ Дала шаьшшинна гечдеш бен, и шиъ дӀасакъастале хьалха. Ахьмада далийна цӀена хьадис ду-кх хӀара. Абу ХӀурайрас дийцинчу цӀеначу хьадисехь деана-кх Делан Элчанера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Баззарас далийна ду-кх иза: «إذا التقى المسلمان فتصافحا», шиъ бусалба стаг цхьаьнакхетча, цаьршимма салам делла, вовшийн куьг лахь, «تحاطت عنهما ذنوبهما كما يتحاط عن الشجرة اليابسة ورقها». Цаьршинна тӀера къинош охьа ма эга, дакъаделла долу дитта тӀера гӀаш охьаэгаре терра. Иштта Хьузайфат ибн ал-Яманас дийцина-кх шен цӀеначу хьадисехь Делан Элчанера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ТӀабаранис далийна ду-кх и хьадис: «إن المؤمن إذا لقي المؤمن», муъмин стаг, бусалба стаг бусалба стагана дуьхьал кхетча, «فسلم عليه», цо цуьнга салам лахь, «وأخذ بيده فصافحه», цо цуьнан куьг хьа а лацахь, цаьршимма вовшийн куьг лахь, «تناثرت خطاياهما كما يتناثر ورق الشجر». Цаьршинна тӀера къинош охьа ма эга, дитта тӀера гӀаш охьаэгаре терра. Анас бин Малике хаьттинера-кх, радияллаху Ӏанху, Бухарис далийначу хьадисехь: «هل كانت المصافحة في أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم؟» И куьг далар, вовшийн тӀекхаьчча куьг далар дарий те асхьабаш юкъахь, Делан Элчанан асхьабаш юкъахь аьлла хаьттича, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, «قال نعم», дара аьлла-кх цо. Элчанан асхьабаш бара-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вовшийн тӀекхаьчча салам далар тӀехь сутара бара уьш, вовшийн куьг луш бара уьш.